Okay. Championship game, La ippān Naṃo. Ñe kwe ri Naṃo, kwaar kōmetraij jouj im itok im alwōj. Ñe kwe ri La, kwaar kwaḷọk, jila doon kaṇe im itok. Juon, ruo. Okay, jej itok kiiō ñan ad kūr starting lineup an team Naṃo. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Naṃo. Okay. Nōṃba 0. Player ej ba Aichi Abner. Nōṃba 1, Melvin Kilima. Nōṃba 7, Lionel James. Nōṃba 13, Johnny Jobe. Im big man an team Kuwajleen, nōṃba 25, Payback Latnik. Eñṇe starting lineup an team Naṃo. Leḷọk bar bwijin kabbokbok. Ñe kwōjab kabbokbok, ekwe rọọl ñan ṃweo. Ekwe jej itōn kūr kiiō team La. Nōṃba 2, shooting guard ñan team La, Nal Sanibar. Nōṃba 5, power forward, Blair, Blair. Im big man eo an team La, nōṃba 12, center, Taole Loya. Small forward ñan team La, nōṃba 14, Moku Lamile. Im point guard ḷọk control drive ñan team La, nōṃba 24, Lasi Yusi Mesijin. Ebe jori ba Tekero. Tekero. Coach ñan team eo ej ba, Jebala Jolbert ñan team Naṃo. Jen bar rọọltok ilo organizer. Coach ñan team La ej ba Jerry Haneo. Okay, umpire eo an game ṇe Silas Keton kab Daryl Matthew. Okay, koṃeañ eṃṃool. Sorry. Pull, pull, pull. Oh, good shot. Nice one. Score on. Yeah, that's what I'm trying to do. They only have one guy left. Im bar juon alen score ṇe, score ṇe ej 21 ñan aelōñ in Lae, kab 13 ñan aelōñ in Naṃo. 21 ñan Lae, 13 ñan Naṃo. Hopefully they have that in them. Jab maḷoḷọk, ālikin wōt game, ālikin wōt quarter in enaaj kōṃṃan 3 point contest eo. 3 point contest enaaj kōṃṃan ālikin wōt quarter. Ilo Im score ṇe 31 ñan 4, 31 ñan 4 kab 13 ñan 6. That's the way to play these guys. You gotta be rough to them. Full court press break. Oh, no, but there's no team in town who can play a press. Yeah, that's the problem. It's the only difference in the game. Yeah. Well, and these guys know how to run a press. Yeah. They had practice during that game. Well, they've had practice. This is what they do as a team. Yeah, they have a, what is it, a 1-2-2 press? Yeah. I tell you, defense pays. I mean, look at all the turnovers they've had. That's what Reba always used to do. Full court press. And then the Branniks came and broke it. They stopped it. Lukkuun kukure ko an Reba. Reba. Yeah, I think Dave Aki's kid, he's gonna be a senior, right? He's graduated. One of them needs to know how to run a full court press break. One shot each other around and then one shot each. Guys miss both, they're out. Guys who make, stay in, keep shooting. Then Rikiano Antipas on the court. Melvin Selleck. Melvin Selleck, Melvin Selleck, etal ñan court eṇ. Jukko George, etal ñan court eṇ. Ram Ralbo, etal ñan court eṇ. Jerry. Mona, huh? Mona Melne. Mona Melne, etal ñan court eṇ. David LB, etal ñan court eṇ. Bruce Waje, etal ñan court eṇ. Im ḷeo rej ba Madison Judah, etal ñan court eṇ. Im Jerry Ane, kwe eo ke? Ejjeḷọk etal. Let's go. Rikiano Antipas, kwōpād ke ijeṇe? Okay, Rikiano, Melvin Selleck. Jukko. Riam. Riam, Riam, Riam. Okay. Mona Melne. Okay. David LB. Epād ke David LB? Elōñ emaroñ volunteer, kōtta. Okay, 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 David, kwōj jutak peiṃ, David, kwōj jutak peiṃ, ñe kwōj jutak neeṃ. Bruce Waje? Bruce? Elōñ emaroñ volunteer kōtta, give. Ña, ña, ña. Junior Kaija. William Jude. Hold on. Ḷe, koṃ jab kōṇaan ropaki tala kōta. Ewa, Jenny, Jenny. Wōjjej. Ennaan bwilōñ. Rikiano. Awiia. Kwōj ta ke jān jikin raan in? Ñalñal. Jab jikin raan in. Let's go, Rikiano. Ikōṇaan kaṃṃoolol ñan Sandy Mary George kōn jipañ ko reḷap. Ña imaroñ in kōṃṃane jidik donation ñan 200,000 kawōn in ikijjien 3 point contest eṇ. Sandy, koṃṃool. Koṃṃool tata. Bar kōkāāl. Ña, ña. Eḷak ña. Wow, ladies and gentlemen, jeḷak juon kabbokbok ñan ḷōḷḷap eo Melvin Selk. Ekwe ña kōmeañ etan second round eo. Melvin, bōktok jacket eo, etan second round eo. You guys wanna shoot? Play smart, huh? Play smart. Look for the Turn around and look. Good game. Good game. Good game, good game. Yeah. Championship, Rālik Raḷak 2013, 12. 12. Jañin 13. Starting five. He picked up three fouls in the first 4 minutes. Eṃōj an jeṃḷọk. Eṃōj an jeṃḷọk, eṃōj an jeṃḷọk kwōta 3, im score ṇe ej 54, 54 ñan aelōñ in Lae, kab 39 ñan aelōñ in Naṃo. 1 minit ṃōk. Thank you. Ruo jān ḷañ jekōn Kurened, ruo jān ḷañ jekōn Kurened kiiō. Ruo jān ḷañ jekōn Kurened kiiō. Run it off. Just run it off. Game's over. Run it off. Okay. Aolep ajri ruo jān ḷañ jikin kure ṇe. Aolep tutu. Ekwe liṃa im ḷōṃa, leḷọk juon kabbokbok kileplep ñan aolepen team ko ruo. Jeraaṃṃan ñan Team Lae. Boumie's 12th tournament Rally Ratak Shootout champions. Maroñ ke kajjitōk ippān Team Naṃo bwe en tok ñan iṃaan ṃokta bwe en claim e prize eo aer. Team Naṃo ej second place champion for Boumie's 12th tournament Rally Ratak Shootout. Jouj im tok ñan iṃaan. Where's the... Maroñ ke bar kajjitōk ippān representative an Bank of Marshalls bwe en hand over trophy and prize ñan team kein. Ekwe Marshall Islands Basketball Federation ekōṇaan kile im kaṃṃoolol organization kaṇe raar jipañ ilo juon ak ruo wāween bwe en maroñ in wōnṃaanḷọk Rally Ratak Shootout 2012. Kaṃṃoolol, kileplep. eḷaptata ñan Bank of Marshall Islands, major sponsor. CMI, National Olympic Committee, Ministry of Internal Affairs, and V7AB Radio, Marshall Islands Development Bank, Pacific Islands Development Bank, Matson Navigation Company, Do It Best Hardware, Medisource Pacific, MEC, NTA, im Marshall's Billfish Club. Koṃṃool ñan jibboñōn rein. Ikōṇaan bar kile im kaṃṃoolole jet iaan ri-kōrā me raar tok jān likin. Just for the Rālik Ratak tournament, Johnny Joban, Baybat Ladrik, im Aichi Abener. Thank you so much for coming all the way from Ebeye to join us this year. Bar kaṃṃoolole irooj im aḷap ro kōn aer kōtḷọk bwe jen ikkure ijin. So, ladies and gentlemen, second place championship for Bomi's Rālik Ratak Shootout, Team Naṃo. Thank you, guys. And now, Bank of Marshalls 2012 Rālik Ratak Shootout champions, Team Lae. Bar tok ñan jeṃaan bwe koṃwin claim e prize and trophy. And again, awarding the trophy and cash prize, Bank of Marshalls, Arlington Tibon. Ekwe kiiō jej itōn kile Most Valuable Player for Rālik Ratak 2012 Shootout. Im MVP eo an 2012, UC Madison. Laji. Jeraaṃṃan ñan Laji. Oh, be careful. We don't have insurance. Kiiō jej itōn kile Coach of the tournament, Jerry Aneo. Jeraaṃṃan ñan Jerry Aneo. Team Lae. Jouj im tok ñan jeṃaan. When it's all over. Jeraaṃṃan.